Well, we're about to start. Are you ready? Amen. Tshela makhelwane tsani makhelwane. It is your right to be rich. Buka lolo seceleni futhi uthi it is your right to be rich. Kulilungelo lakho kuceba. Kulilungelo lakho kundlondlobala. Hallelujah. It is not a sin. Ngiyajabula nje kunibona nigcoke emakwayikwayi nema-kick and bhoboza bobabe. I'm so happy. I'm very much elated. Kubona you see uthi Davide ngajabula lapho bethi kimi masiyeni endlini kaJehova. Bekade ukuthi yabona nangendlini kaJehova I'm going to see something. Hallelujah. Akhona engizokubona. Kune pattern lengitayitfola. Hallelujah. Because you see naseBhayibhelini uNkulunkulu utshela Moses kuthi na nakha tabernacle kufuna nilifurnishe in this way. Meaning that nasezulwini ifurniture ikhona. Ngoba uNkulunkulu utshela Mose ukuthi ifurniture yasezulwini ngifuna ibe so. Praise God. Uthi lithempeli lami ngifuna fani kufaka igolide all over and lokhu la emhlabeni kumele kufanane nalokuphi nalokusezulwini. Athi uNkulunkulu kuMose ungashiyi even one detail. Ungashiyi even one thina ma details lamangakhi lesesiwashiyile. Impilo yami nje yasemhlabeni nempilo yasezulwini kuyafanana yini? How many details have we left out? Ngoba kulokunye yathi siyatikhobosa ngenxa yokuthi batothini. Uthi uNkulunkulu kuMose le pattern Moses lo loyibonako lele ngikukhomba ungashiyi even one detail. Wena which detail have you left out? In the context lesikhuluma ngayo namhla, you've left out the detail of you being wealthy and rich and healthy. Le detail leyo ngilelo uyishiyile. Hallelujah. Ngilele kumele si recover. Amen. The temple is furnished with gold. Amen. It's a beautiful place. Acethe athi nebapristi kumele kube nendlela labagcoka ngayo. Last time ngichecka lithi livi nawe ungumpristi, you are a priest, you are a chosen nation. Hallelujah. Priest bekangamanamana agcoke nje avuke angagezi nekugeza amatinyo athi uye ethempelini. No, they had a way bebagcoka lithi livi timpahla tabo ngaphandle. I'll research for you. They were a certain fabric, but phakathi bekune wool kuze kubambeke umjuluko. Umpriest bekungamele ajuluke in the holy of holies. Hey! Asijuluki in the holy of holies. Hallelujah. Ngoba it's God who is working. Ay. Livi abese seugcoka ne breastplate lenematshe laligugu. Hallelujah. Ethempelini ugcoka iturban, agcoke ibreastplate lenematshe laligugu 12 stone. Onke lama stones lamatshe lama natural resources lebantu babulalelana ngawo, babulalelana wona. Hamba nje khuphuka uye eMozambique le etulu le in the north kunempi nyalo. Hallelujah. Because kunematshe lakatholiwe. Umpristi kaJehova lithi livi uyawagcoka lawo matshe lawo. Elinye litshe lirepresenta itribe yabantwana bakaIsrayeli. Atongitshela wena ukuthi udalelwe kuhlupheka. Ngatongitshela wena ukuthi udalelwe kulandzela labanye. Hey madoda, ngoba i-tribe ne-tribe yaka-Israel beyinelitshe layo. Oh, nawe likhona la kakho. Ngoba phela wena, hey, chosen generation, royal priesthood. Hallelujah. Hey. Whew, amen. So singavumeli timo, sivumele mavi ebantfu nema-opinions ebantfu asisuse entsandvweni yaNkulunkulu. Amen. So jwayela ukuthi I am rich. I am rich. Tshela makhelwane, makhelwane, I am rich. Ngicebile. Bese uthi, I'm rich too. Cebile futhi. Hallelujah. I can see you are also rich. Bona ukuthi ucebile. I can see you are also rich. Bona ukuthi nawe ucebile. Money loves you. Imali iyakutsandza. Hallelujah. Hallelujah. Kunebantu labagulwa sifo thizeni. Sifo sekubalekelwa imali. Hallelujah. Ay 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 ay. Kunebantu lebalako. Athi nakachamuka nje, it's you. Thani, not me. Hayi mina. I am a friend Ngingumngani. to money. Emali. Money is my friend. Imali ngumngani wami. Mpilo, phakam, phakam, phakam. Thani, money is my friend. Come on. Kumele abantu bethu sibafundzise at an early age how to work with money. We must not Sebenzisa fear, njani? yeah, we must not fear money. Kufuna ungayisabi imali. We must teach our children the same, not to fear money. Kufuna sifundzise bantfwana bethu ukuthi bangasabi imali. Hallelujah. Because when we start fearing money, Ngoba uma ucala kusaba imali, it means then that we're worshipping it. Kusho ukuthi siyayikhonda. You don't realize that you are worshipping it, Angeke uze ubone ukuthi sowucale kuyikhonda, but you are worshipping it. Kepha uyayikhonda. When there's money in your bank account, Uma kunemali ebhange lakho, you are happy. Uba ngilojabulile. But when it shrinks, Kepha uma yehla, your happiness shrinks to the nenjabulo level yakho of- iyehla. So who is your God here? Ngubani uNkulunkulu wakho la? When your God is shrinking, Uma uNkulunkulu wakho ancipha, your joy is also shrinking. Nenjabulo yakho iyancipha. Somebody say, money is my tool. Money is my servant. Money is my servant. Imali lithulusi lakho. Amen. Imali isigcila sakho. Ngicela from now onwards wente imali ibe sigcila sakho. Amen. Amen. Ngente imali boss wakho. Mfundisi wethu bekahlala asishumayela asitshela athi money is a very good servant but a very cruel master. Imali isisebenti lesilunge kakhulu lesi kodwa iyiboss lenemona. Amen. Ngoba uze athi Solomoni, hayi, asengene evini ngoba lo muntu akakavuli livi. Uyakhuluma nje. I'm still waiting for you. Amen. Tshela makhelwane, tsani makhelwane. Pastor's waiting for you. Hey, Moya Ngcwele, asiye lapha ku-Proverbs. I wanna show you something. Kuna something le Ecclesiastes chapter 10, umshumayeli chapter 10 verse 19. Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Angithi sithe money is my friend, angithi. Manje kunalabanye labanema scriptures lakathi imali imbanze yesono sitongena nalapho before ngingene etukweni shumayelo yami. I need you to be relaxed, hallelujah, around money. Amen. Amen. Ecclesiastes chapter 10, are you there? Verse 19. Lidzili Yeah. lidzili lentelwa injabulo neliwayini lenta kutsi kutsakaswe. Kodvwa imali iyimphendvulo yako konkhe. Abakalifa. Lidzili lentelwa injabulo neliwayini lenta kutsi kutsakaswe. Kodvwa imali iyimphendvulo yako konkhe. Yini imphendvulo yako konke? Awa la ngikutlwa. Awa anikeva. Mangisi athini? Athini Mangisi? A feast is made for laughter, and wine maketh merry, but money answereth. Money answers all things. Somebody say, money answers all things. Imali iphendvula konke. Okay, ngiyalo ngicela utshele makhelwane, sani makhelwane. Money answers all things. Oh yeah. It answers all things. Imali impendulo yako konke. Nasifuna kuye eDubai la kumele sicale ku. Ah, okay. All right. Okay. Nasifuna ke nasport. Ngicabanga ukuthi kuse Dubai kuphela. Nasenasport futhi. Nasetonga ne. Ugcoke umuhle umuhle umuhle. Yini leyo? Ngifuna leli demon lelithanda kukwenta uphuye lelikwenta sitha nemali ngifuna lohloke. Hallelujah. Ngifuna lohloke. Ha! Kunebangani bami lengibatiko labangakafundzi kodwa baneliphepha. Hallelujah. Leli phepha lingena lama degrees angena khona. Lingena futhi lama degrees angangeni khona. Hallelujah. Hallelujah. Kwalabavalile bathi akungeni muntu la. La kungena president or whatever, CEO or whatever. Kodwa somehow nawutawuchamuka nje uphethe leli phepha. Magically. Oh, hayi. Hayi. Ngena ah Mr. So and so, madam. Ah. Leli phepha likufaka nala ungakamenywa khona. Somehow i-invitation kuthiwa hayi i-invitation ilahlekile kodwa le space vele besibekelwe wena lesi. Lesitulo besibekelwe wena. Bathi kahle ukuthi besingakabekelwa wena lesitulo kodwa ngoba sewukhona. I heard this guy testify. Athi ekhaya we were just so rich. There was no need for me ukuthi ngize ngiyothatha i-license. Ngiyathi ukuthi ngiyaphi nase ngila. What for? No, nawutongimisa. Kuneliphepha lenginalo lengatiko ukuthi uyalidzinga. Ubhala mina lithikithi noma uyothengela abantwana sinkwa? Khetha. Hayi, bhala mina lithikithi uhambe uyolamba. Hallelujah. Hallelujah. I'm trying to get you to a certain place here. I'm trying to get you to a certain place. Don't be an enemy of money. Ungabi sitha semali. Let money be your slave. Imali ayibe sigcila sakho. Because money answers all things. Ngoba imali iphendvula konke. You want to go to school, you need money. Ufuna kuya esikolweni udzinga imali. You want to go to hospital Ufuna kuya esibhedlela to get the best health care. Kutsi utfole kunakekelwa ngcono. It costs money. Udzinga imali. You want to live a good life? Uma ufuna kuphila kahle, Money answers that. Imali iyakuphendvula loko. Many marriages Imishado leminingi are on the rocks ngoba asematshe isematsheni because of money. Ngenxa yemali. Hallelujah. Amen. Because of money. Ngenxa yemali. So it is your right to be rich, child of God. Kulungelo lakho ukuthi ube nemali mfana kaNkulunkulu. It is your right to be wealthy Kulungelo lakho ukuthi ucebe because money answers all things. Ngoba imali iphendvula konke. Yeah, let me give you another classic example. Asengikunike nasi lesinye isibonelo. Everyone in this country had load shedding. Wonke umuntu la eveni bekane load shedding. We think so. Besicabanga njalo. Not so in Hayi reality. Kanjalo. We thought everybody is going through load reduction, load Besicabanga shedding. ukuthi nalabanye bamswela gezi. Not so. Kantsi bokungasinjalo. There are houses where electricity never left. Kune kunetindlu letingazange setihamba igezi. There are neighborhoods where electricity never left. Kunabomakhelwane bakho la gezi bekangahambi Tell me khona. what's going on in those neighborhoods. Tshele ukuthi bokwentekani kulabo bomakhelwane. Certain people Labanye bantfu who are in a certain bracket le economically babe kulenye position can't cut their power off. Angeke uze bongeke uze unciphise amandla abo. Oh, just because here you stay 3 months and not get water. Ngoba lana uyahlala 3 yetinyanga ungathola emanti. There are neighborhoods. Kunabomakhelwane. They might say there is drought in South Africa. Bangathi kunesomiso eSouth Africa. There are neighborhoods Kepha kunabomakhelwane where there are la somiso singekho khona. Where there's water. La kunemanti khona. There's water supply Kunemanti lafikako daily onke malanga without scarcity. Ngaphandle kwekweswela. No Jojo tank. Kute nabojojo lesinabo thina. Why? Leni? Money answers all things. Ngoba imali iphendvula konke. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Did you get Ecclesiastes chapter 10? Umve kahle umshumayeli chapter 10 verse 19? Asesiye in the New Testament. Testament lelisha. Are you ready? Amen. We are getting somewhere. All right. Lomunye uthi, hayi, money is the root of evil. Lomunye uthi imali iyimphandze yesono. Have you not heard of that? Nikuvile mos loko? Many people say what? Money is the root of all evil. Bantfu labaningi bathi imali iyimphandze yesono. So it sounds like there's a contradiction. Kuvakala kwangathi kunekungacondzisisi kahle. Yeah. First Timothy chapter 6 verse 10. First Timothy chapter 6. 1 Timothy 6:10. Phela kutsandza imali kuyimphandze yako konke Hold lokubi. it right there. Did we hear it? First Timothy chapter 6. 1 Timothy 6 verse 10. Ngicela uliphindze ma. Phela kutsandza imali kuyimphandze yako konke lokubi. What is the problem here? Kutsandza imali. The love of money is the root of all, akakatsi a certain evil. Kutsandza imali kuyimphandze yako konke, hayi lokuncane nje. Konke. The love. Okay, why? Why? Leni? Nikhona nje? Because umthetho uthi you shall love the Lord your God only. Uyakutsandza uNkulunkulu Simakadze kuphela. Amen. Woo! You shall love the Lord your God only. But now what have we done? Yini lesiyentile nje? We love money more than God. Sitsandza imali kwendlula uNkulunkulu wethu. That is why the love of money Kungako lutsandvo lwemali is the root of all evil. Kuyimphandze yako konke lokubi. The things that people do Ngenxa yetintfo bantfu labatentako for the love of money ngekutsandza imali is shocking. Kuyathusa. The things that people do for the love of money, Letintfo bantfu labatentako ngenxa yekutsandza imali, for the love of glam, ngekutsandza buhle, bucwebe. Bucwebe. Tani, I don't love money. I like money I love money. And it likes me. I love God only. See, there's two scriptures. They're very important. Kunema-scripture lamabili lamcoka. The ones we just read right now. Kule leli lesilifundze nyalo. Money answers all things. Imali iphendvula konke. So it's a tool, Sho kutsi lithulusi. It's an instrument Lilithulusi. That whenever a question is asked, La khona uma kunembuto lotsite it has to answer. Kufuna yona iphendvule. Now, I cannot love this tool. So angeke ngitsandze lelithulusi. I love God Ngitsandza Nkulunkulu because God is the one ngoba Nkulunkulu nguye who gives this tool. Longipha lelithulusi. You're getting there. You are getting there. I can see you are getting there. Amen. Deuteronomy chapter 8. We're getting somewhere, don't worry. Deuteronomy chapter 8, Deuteronomy 8 verse 18. Verse 18. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth. Kodvwa khumbula Simakadze Nkulunkulu wakho ngobe nguye lokunika emandla ekukhitsita lomcebo. He gives you what? Power to get wealth. Money, riches, affluence comes from God. It is God who promotes, it is God who demotes. Nkulunkulu lophakamisako, Nkulunkulu futhi lohlisako. So let's money. Asiyekele kukhonta imali. Hallelujah. Hallelujah. You see, when you worship money, there will be certain places where you don't go to. Uma ngabe ukhonta imali kunetindzawo longeke uze ukhone kuya kuto. There are certain places where God will not even send you Kunetindzawo la Nkulunkulu ngeke aze akhone nekukuthumela kuto because money is your boss. Ngoba imali iyibhosi yakho. You are the boss of money. Wena nguwe ibhosi yemali. Now, if you are the boss, what do you Uma do? ngabe wena uyibhosi wenta njani? What do you do to your slaves? Wenta njani tikwesigcila sakho? You pamper them. Amen. You pamper your slaves. Oh, nice slaves. Ooh, slaves. Oh, please. Oh, I beg you. Sicela. Ngiyakuncenga. If you are boss Uma uyibhosi, and money is your slave, imali isigcila sakho. What does this mean? Kusho kuthini lokho? You have to put money to work. Kusho ukuthi kufuna ufake imali emsebentini. You need to send money to certain places. Kufuna uhambise imali etindzaweni You letinye. Need to give money assignments. Kufuna unike imali umsebenzi. Are you not the boss? Ngabe uyibhosi? Oh, la. I have seen an error. Bone kukhubateka lokutsite. Princes walking and slaves riding on horses. Yes, tinkosana tihamba tigcila tihamba tikwemahashi. Hey, it's an error. I've seen an error. Children of God Bantfwana baNkulunkulu enslaved. Netigcila. But bagcilatekile. Bagcilatekile. Children of a rich father Bantfwana bababe lonemali living like paupers. Baphila kabuhlungu It's an kepha error. Inkinga leyo. It's an error. Inkinga leyo. If you are Lord over money, Uma ngabe ungekho emalini, uma uyinkosi emalini yemali, you need to put money to work. Kufuna ufake imali emsebentini ikusebentele. Okay, now tell the neighbor next to you. Yes. Say, "Neighbor, put your money to work." Money to work. Okay. Tsani makhelwane. Makhelwane. Ase uyigcilate imali yakho. La, this is the only place la uvumeleke ukuthi ube ngifaro khona. This is the only place la uvumeleke ukuthi ube ngibani ngufaro khona. Gcilate. Ngoba Faro kwathiwa bakhiphe, wathini Faro ngeke. Baya ku more work. Hallelujah. Phosa inyoka Moses wathi ipho buya niyiphose nani. Anindzawo. Niyahlala la. In fact njengoba nicomplaina, I'm doubling up the load. Lana ngilawala khona uthi mina ngiswele. Maphokethe amabe ngeke. Ibaleka iya kuphi yona? Ihlala la. This is the only place la uvumeleke ukuthi ube ngifaro khona. If there's something good lo ngayifunza ngafaro, hallelujah, you have to apply it here. Yes. Faro wala washaya phansi ngelinyawo kwathi manje ukuthi kuze kufe libutho lakhe lonke. Solo enanjani agcina insamo. Nawe kumele insamo uyigcine kanti ungumfana bani wena? Ay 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 ay. Are you here? Eish. Ngifuna abantu labakhathele mane kushayeka. Ngifuna abantu labakhathele kushayeka. Ngifuna abantu labakhathele kulandzela. Ngifuna abantu labakhathele kuba ama-dependents of the system. Ngifuna abantu labakhathele kukweleta. Ngifuna abantu labakhathele. Are you here now? Faro athi baya kuphi? Now, if you are Lord, if you are boss of money, Uma ngabe ungumphathi wemali, you need to put it to work. Kufuna uyisebentise, uyinike emsebenzi. And money does not mind. And imali ayinankinga ilindze It is wena. Made for that. Yakhelwe lokho ukuthi isebenze. It does not mind working 24 hours. Ayinandzaba noma ingasebenta 24 hours. It does not get tired. Ayidzinwa. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Put your money to work. The only time Sikhatsi sinye la your money has Mali yakho. Ever worked is Spar. The only time where your money has ever worked is for Shini, Timphahla kuphela. Mr. Price, Boxer. That's the only places Ngito letindzawo leto where our money seems to be functioning. And the more we go to Boxer, Lekhani siya kakhulu eBoxer. God bless you, Boxers. The more we go to these places, Masiya kuletitolo tetimphahla, somehow money doesn't come back from there. Le mali ngathi ayibuyi kithi, ayiphindzi ibuye. We even have to go to certain people who are called loan sharks Size sifune nekuya kubomashonisa and give our IDs and our sibanike emapasi ethu and our bank cards. Emakhadi ethu. Yeah. We surrender our lives Sinikela ngetimphilo tethu to heathens. Ekugcilatakeni. Kwemahedeni. Athi nayi ID yamamfundisi wenu. Nayi ID ya bishop wenu. Aleli khadi lakhe. Heathen. Mahedeni. I have seen an error Ngibona kungaluhambi kahle. Under the shade of the sun. Yes, amen. Princes are walking, but slaves are riding high. It's an error. Kukhathateka. Liphutha lelikhulu. Are we here? Amen. Are we here? God wants you well. You need to put your money to work. Kufuna ufake imali yakho emsebentini isebente. Let's talk about that a little bit today. Ase sikhulume ngaloko kancane namuhla. When we consume, Uma ngabe si sithola sidla sibhasha without any sense of investment. Singacabangi ngekugcina imali yokusave. And not think of multiplying. Singacabangi nangekuchubeka sikhicite sitalise le mali. Guess who we are working for? Combelela kutsi sisebentela bani. We are now working for money. Now sesinyalo sesisebentela le mali thine. Money is not working for us. Le mali ayisasebenteli thine. Because whenever it comes to us, Ngoba uma ifika kithi, it soon leaves us. Ngekuphazima kweliso iyahamba futhi iyasishiya. It can tell us when it wants to come and when it wants to leave. Ingasitshela nekuthi ifuna kuhamba nini nekuthi ifuna kubuya nini. Tell your neighbor, say, "Neighbor, put your money to work." Faka imali yakho ekusebenteni. Hallelujah. I did not say spending is wrong. Angikasho ukuthi kusebenzisa imali ku wrong. No. You have to use the tool Kufuna ulisebenzise leli thulusi leliyimali for your daily necessities, ngetintfo takho tidzingo takho temihla ngemihla, for the things you want, tintfo lotidzingako to live well. Kuze uphile kahle. But do not neglect this part, Kepha ungabukeli phasi lena ndzaba, putting it to work. Kutsi yona uyisebentise. Command your money to give birth to its friends. Shayela umtsetfo imali yakho. Kutsi itale bangani Tale bangani. bayo. Amen. It must give. Ay, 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 ay. Okay. Lithi livi kuGenesis uNkulunkulu wahlanyela tihlahla and they gave birth to their kind. uNkulunkulu wathi nakahlanyela ligwaba, ligwaba latala lamanye amagwaba. Hallelujah. When children of God sow money, Uma abantwana baNkulunkulu bahlanyela imali, they must receive what? Money kufuna back. Baphindze bathole imali kuwo. Hallelujah. Amen. Let the children of God put their monies to work. Bantfwana baNkulunkulu abafake imali yabo emsebentini. Let the children of God instruct their money Bantfwana baNkulunkulu abanikete imali yabo umtsetfo. Not to come back to them Hayi kutsi ingabe sibuyela kubo. Having not multiplied. Ingatali. Awubuyi kimi ungakatali. Awubuyi kimi ungenamngani. Lalela. Tigcila taFaro ne. Pharaoh's slaves Nalabantfwana babo and bebatigcila. Their children's children. Nebatukulu. They were all slaves to Pharaoh. Bebatigcila taFaro. Put your money to work. Faka imali yakho You've emsebentini. Been given slaves. Uniketwe tigcila. Put them to work. Faka tifake They emsebentini. Don't mind working 24 hours. Atinankinga kusebenta lilanga lonke. Children of God Bantfwana bakho. Are allergic. Bantfwana baNkulunkulu ba-allergic. Baphunywa i-rash. Baphunywa i-rash. Bacubuka when they have to put their money to work. Uma kumele bafake imali yabo emsebentini. Hallelujah. Somehow kucubuka i-rash phuma amanyabili. Yeah. I don't know what you call them. Nyabilas. Avele acubuke when, especially in such places. Especially When etindzaweni we letifana say, naleti. Uma sithi when we say, "Put your money to work uma sithi faka imali yakho emsebentini and let your money give birth to other friends." Bese sithi imali yakho ayitale lenye imali. Hallelujah. Yeah. I Yes, let it just happen magically. You have to start something. Kufuna ucale longakwenta. Exactly, ngintshele ngathi niyacubuka. Sekucalile kubuka lo mnyati nwaya ngiyambona nje manje. Where there is no vision, people perish. La kungenambono khona bantfu bayabhubha. God has given you a skill. uNkulunkulu ukuphe likhono. God has given you abilities. uNkulunkulu ukuphe konke longakwenta. God has been exposing you to certain markets. uNkulunkulu ukuvetile etimakethini longatenda. You are good networkers here. Labanye ba-good emsebentini webunetwork. Some of you are good managers here. Amen. But Kodvwa Cubu. Yeah, kuyacutshukwa ngoba uyathi ukuthi sicubulwa yini? Ukuthi sicabangela uNkulunkulu. Yeah. uNkulunkulu uyakudirecta. God directs you and tells you, "Okay, this is what I've given you. Do this, my child." And then you go to God and say, "Where are the customers going to come from?" Uya kuNkulunkulu uthi lama customer ngidawathatha kuphi? How is this going to happen? Kutawenteka kanjani You lokho? Are questioning the person who told you to do something, Ubuta lo muntu lona lokudirectile who ukuthi gave you yenta the idea. lokuphe You lomcondvo. Are telling him, "How is it going to happen?" Ubuta yena ukuthi kutawenteka kanjani. Bathandekayo, blessed ones, lalela, sifundzile Deuteronomy chapter 8. He gives you power to what? Power to produce. Ukupha amandla ekukhicita. Show me where you are producing today. Khombe la ukhicita khona namuhla. Abasebentako, they are producing, angithi? But they must also put their monies to work. Labo labangasebenzi, still uNkulunkulu has given you power to produce wealth. You need to discover it. Ufuna uthole ukuthi kumele ukhicite ini. You can't stay, you can't sit empty handed. Angeke uze uhlale ungenti lutho. Ish. Phoza kancane. Do not despise the days of small beginning. Hayi mbuke Ungabukeli uyahamba phasi. Uyangena. No, akangena kaphumi wenta imali. He know. Jesus. Ebazalwane, asiphume kulensango. Asiphume kuleli drug. Siphume kulotshwala. Siphume kule mentality yokuthi ngitawutfola musiyeta. No. I must what? I must produce. Kufuna ngikhicite. Hey, kuna something leNkulunkulu ayibekile and nonke lani nayo, as long as unemahlombe unayo lento, lento nje lelenkulu lele lapha between your shoulders. Labanye inkulu kuneyalabanye, but nevertheless ikhona. Niyahlekana nine. God has given us. God has given us brains. uNkulunkulu usiphile imicondvo. Kunendvodza leya hamba yaya kamalume wayo iphethe nje mafutha e-oil. Aphethe nje anointing oil. Abalekela bhuti wakhe. Hallelujah. He was being exiled. He was running away. Kodwa somehow nakaphinza abuyela ekhaya, ubuyela ekhaya with wealth. This man kwamthatha 7 14 years ukusebenzela abafati bakhe. 7 years for one, 7 years for the other one. Things were not nice. Bekungasimnandzi ngoba besekasigcila samalume wakhe. Nabo malume labanesona emhlabeni. Hallelujah. But somehow uNkulunkulu gave him what? An idea. Someone say, "An idea." See Jakobe kumalume wakhe Labani. Ayi malume, mina sengifuna kuhamba. Ngoba zola ungiholile malume. Ngiyakusebenzela mara ungiholile. Ha mshana. Mshana, songifuna kuhamba amfana sesi. Hayi ngiyabona man. Mfuyo yami right ngoba inawe mshana. Yabona unengadi yasekhaya wena. Yona ndzaba tinto tami tenta njani? Tiyachuma. Hallelujah. Malume kufuna ungibhadale phela ngoba uyabona manje senginebantwana. Life nginebafati and hey, you know women. Athi malume hayi akunankinga ngitshele wena ukuthi ufuna sibhadalane njani. Athi ngicela simane sivumelane ngekuthi tinkomo noma imfuyo lenelibala lelitsite ibe yami, lenelibala lelitsite ibe yakho. Niyayibona le gamble lengaka? Ngubani longatjela tinkomo kutsi titale libala leli njani ngobe kuliholo lakho? No one. But God touched that man. Hallelujah. Lithi livi kwakuthi leti leticinile letinemandla when they were in heat nasekumele ti-produce bekathatha emagcolo esihlahla thizeni of a poplar tree awabeke in front of letinkomo noma letimvu noma letimbuti tithi uma ti-produce abantwana ibe tibuke ini lesithombe. Lithi livi ekugcineni yonke imfuyo lecinile lenemandla lestronga beyiyabani? BeyiyaJakobe. Umuntfu lo wafika ane anointing oil kuphela. Bomzala wakhe noma bosibali wakhe kona lokho. Ekugcineni sebathi ya wena wafika la ungenalutho ngiyalobuka la unje unje kungenxa yethu. Usintshontshele lifa le ulintshontshile in David Jakobe lifa labo cha he used his what his ase ubute uNkulunkulu uthi uNkulunkulu nje mbari impela unguNkulunkulu lodala lowenda liso complicated mechanism yeliso uNkulunkulu lowenta ngisho nencangozi uNkulunkulu lowenta imfishi wayibona ifishi nayiswime emantini ukuthi yenda njani intelligent God impela nje ungenta sidada wente nje siduphunga leso siduphunga leso sibe ngimi. No, intelligent God. Nginikete the intelligent ideas. Jesus. Nginikete the intelligent ideas to make wealth. Hayi Nkosi Jesu nikhona. Amen. Whew. Usibonile isikhathi? Saseng 12:30. Proverbs 8 verse 12. Ngeke uNkulunkulu akwende wesabeke ngalendlela le. Akunikete iglory. Akunikete inkatimulo kuthi utohlupheka. No. No. Angathi ngeSwati ukuthi lithini kodwa nge-English listen to this. I wisdom dwell with prudence and find out knowledge of witty inventions. Mine lengikuhlakanipha ngingumnikati webuqotho, lwati nemicabango lemihle kwami. Hayi ngicela uliphindze. Mine lengikuhlakanipha ngingumnikati webuqotho, lwati nemicabango lemihle kwami. Lwati nemicabango le mihle. God is a God of ideas. Nkulunkulu Nkulunkulu uNkulunkulu lonemacebo lamahle. Surely, ngempela surely ngempela nasimcela surely he answers. Uyaphendvula. And I refuse to believe la ukuthi kude namunye uNkulunkulu la kangakamniketi licebo lapha. Ngoba kukhona leNkulunkulu yasolo abanikete emacebo kodwa bawabhali nekuwabhala phansi. Intfo na ungayibhali phansi ibaluleke njani? Ibaluleke kangakanani kuwe? God has been giving you ideas, but yini lekubambako? Kwesaba. Yini lekubambako? Ngileli khwekhwe lesikhulume ngalo. Fear. Intimidation. Kutikhobosa. Low self-esteem. God has given you the power to produce wealth. Nkulunkulu kuphe emandla ekukhicita lomcebo. Amen. Amen. Hallelujah. Put your money to work. Faka imali yakho emsebentini. Invest it. Let it Ilondvolo- work hard. Yende isebente matima. You know ukuthi lento lengiyiphethe le was someone's idea. Yathi ukuthi le microphone kwaba ngumcabango walomunye. It's an invention. Litse lelivi, "I, Wisdom, dwell with prudence and find out knowledge of witty inventions." Litsini, utfola lwati lwemacebo, Lemihle. Lwemasu lamahle. Amen. Nginibekele nje example. Do you know, I was talking to this guy, in fact he was giving a testimony. Niyawabona muslama ma clips, paper clips. Niyawathi ma paper clips? Luwayela nje leclip amaphepha. Do you know ukuthi someone is a millionaire because of those things? Hayi, mina ngeke ngize ngene ama paper clip. Ma rubber bands, ma rake. Yabona? Do you know ukuthi someone is a millionaire ngenxa yema rubber bands? Are you here? Simbonyo. Shimbonywana. Sheshibhodlelana. Someone is a millionaire. Na umbuta uthi kahle kahle, "What is your business?" Ngeke umkholwe nakatokutshela. Uthi, "Hayi, mina sengisathi imbonyo." You won't believe it. Lalela. Loku lothi bantu abakudzingi ngiko labakudzingako. Ngibani lebeka ngicabanga ukuthi paper clip ingamcebisa? But the thing is, ema office ayadzingeka ama paper clip to arrange. I'm just making examples. The simplest idea. Uyabona, uNkulunkulu akakhulumi. If you are a scientist, ne? uNkulunkulu vele utokhuluma nawe ngema formulas, nge-complication. But if you are a simple person, uNkulunkulu will talk to you nge-simplicity lolo to understand yona. Si expecta ukuthi uNkulunkulu aqhamuka athi, "Oh my child, here I am. X plus x is 2x. The square root and the cube root of." Ah. Eh. uNkulunkulu just gives you a light bulb, an idea, a simple idea. Hamba eWoolworths. EWoolworths akhona ama muffins. Abhakwa botokoloshi. Oh. Hayi, aqhamuka efactory kune aphuma ekhishini lemuntu. Aphuma ekhishini lemuntu. Yekela kutikhoboza. That small idea, work with it. When you work with it, watch God. Watch God open doors. Watch God open. Now the problem is this one. Siyashesha kukhathala. Hallelujah. Siyashesha kukhathala. Siyashesha. Ku give up and silalela kakhulu ma opinions ebantfu. Oh, listen to me. NaNkulunkulu akuniketa i-idea. Ungeti la utothi, "Hayi bazalwane, ngitele." No, labo ungabathembi labo. Buka lo secele kwakho. Thana ngikuthembi. Oh. Don't come to these ones. They will discourage you. That's ayikhona lengcono lengiyibonile yakazibani. No. Follow God. Landzela uNkulunkulu. Go out there and do it. Ngoba here they will discourage you. Ayikhona kamakhelwane ingcono. Awona ngithengisela inkukhu ya R3 kodwa ikhona inkukhu ya R1. Ayingeke. No. Do it out there. Because they are need. You are the light of the world. Lomkhicito lowukhicitako uyadzingeka kuphi? Le ebaleni. Ngoba as I always said, ibhizinisi yakho iyi-tool yeku-evangelizer. Awu-evangelize esontweni, u-evangelize outside. Amen. Follow that simple idea. Follow that simple idea. God is on your side. Nkulunkulu nawe. God is for you. Nkulunkulu wakho. Lokhu lelabanye babona kungenamsebenzi. Okay. Here's a classical example. Nayi classical example. Ngibani namhlanje ngo-2026 loke wacabanga ukuthi tingcondo tenkukhu totitsenga? Ngibani loke wacabanga ukuthi namhla ngo-2026 tingcondo nensamo yenkukhu nenhloko yenkukhu utayitsenga? Ngiyala sebatothengisana netinsibi impela nasi. That idea. Ngoba someone ubonile ukuthi hayi musi naloku yinkukhu. Abantu bayakudla lokhu. Ngiyalo hamba kuma braai stands lapha yana. Uyathola ti. Yekela kuyibukela phansi le idea leNkulunkulu akunikete yona. Work it, work it, work it. Put your money to work. Faka imali yakho. Hallelujah. Nine lenifundzile, researchani. Ningamane nithathe timali tenu niyotifaka njengoba kuthiwa hayi mzala la 3 days ibuya iquadruplile, multiplied by 4. 3 days mzala iyabuya nyalo quadrupled. Faka nje wena 50,000 usemalini. 200,000 in 3 days. Hayibo. Ah. Vumeleni ngikhulume. Ha. Ah. Nasi isihlahla semngoza la ngaphandle. Classical example. Ngeke uphume ngiyalo uyothola seka ready. Boom. But it takes what? Time. Respect time. Hallelujah. Understand ukuthi things take time. Don't fall for things that are just mushrooming. Too good to be true. Ngoba zibani uthi and then No. Do your research. Pray about it. Thandaza. Yiva uNkulunkulu ukuthi uthini. Moya Oyingcwele, are you here? And don't feel pressurized. Why bazalwane kumele babe under pressure? Why? Hayi, faka nyalo, faka nyalo, faka nyalo. It's called the fear of missing out, FOMO. Don't have the fear of missing out. Kuthi ngoba abantu bagibela le bus, nawe sowufuna ukugibela. Hayi, nami ngiyagibela. Uyakupha ngathi mara ngiyagibela ngoba wonke umuntu uyagibela. Iyaphi le bus? Angathi mara ngoba hey, buka kugibele nabozibani, hasho ukuthi kuyahanjwa la. Ngoba kugibele naboziba, ha, kugibela nabothishela lapha, nami ngiyangena. That's not how we make wealth. That's not how we make wealth. No. That's being emotionally driven by timo. No. Respect time. Wathi ukuthi intfo itawuthatha isikhathi, but I need to be consistent in doing it. Do you know ukuthi God wants you wealthy more than even you? uNkulunkulu ufuna wena ube ucebe kwenca ngalendlela lotitshela ukuthi ufuna kuceba ngayo. Are you here? Are you here? Somebody say, "God wants me well. God wants me blessed." Deuteronomy 28. Verse 12. Simakadze uyawuvula emazulu, incolobane yakhe yengcebo, anise imvula eveni lenu ngesikhatsi lesifanele, abusise yonkhe imisebenti yetandla tenu. Niyakwebolekisa. Abusise ini? Imisebenti yetandla tetfu. Senikhona. uNkulunkulu ubusisa ini, bazalwane? Umsebenti wetandla. Ah, you are not here. What does God bless? So your hands must get to work. Tandla tetfu kufuna tisebente. So God blesses what? The work of your hands. Nkulunkulu ubusisa umsebenzi wetandla takho. So na uhleli phansi uthi hayi, utayinisa. Ah, utayivulela. Anytime now. Ivule Nkosi. Utawuya entsabeni uyokhala uthi, "Nkosi, yinise." Wehle uphindze ubuyele futhi. Nkosi, yini? uNkulunkulu ubusisa umsebenzi wani? Wetandla takho. Chubeka me. Niyakwebolekisa etiveni letinyenti, kodvwa nini aniyokoboleka ngisho nakusinye sato. Ah. Hey! You shall be a lender. You shall be a lender to nations and a borrower from none. Ezulwini ubukwa ngalendlela le. Le ipattern yasezulwini. Someone say, "Lord, forgive me, I've missed it." Amen. You shall be a lender and not a borrower. So bani labaningi lababolekako ngilabanjani? Ngilaba ngena misebenti yetandla. Ngoba there is nothing for God to bless. So if there's nothing that God can bless, what do they end up doing? Going to borrow. Makude labakwentako uNkulunkulu afuna kukubusisa, bagcine bayoboleka. Once you start borrowing, you never stop. Once waqala waboleka, ngeke uze ugcine. And you, One becomes a slave. Ene utoba sigcila. And that's not where God wants us. Amen. Church, Bandla. God is on your side. Nkulunkulu usesayidini lakho. God is fighting for you. Nkulunkulu uyakulwela. You can make it. Ungakwenta kwenteke. You can make it. Ungakwenta kwenteke. In heaven, you've already made it. Ezulwini sowuvele kwentekile. In heaven, in the spirit, you're already there. Eveni lakomoya sokuvele On kwentekile. earth, it's just a matter of time. Emhlabeni just isikhathi. You need to act in faith. Kufuna usebente ngekukholwa. I keep talking about nations like Korea, nations like Indonesia. Ngihlala ngikhuluma ngalamava abo Korea nabo Indonesia. They were more poor than us. Bebaphuyile kwendlula thina. China. eChina. Wow. Baphuyile. But today they are leading the economy. Kepha namuhla ngibo labalida They are umnotho. leading technology. Balida konke umsebenzi wabomabonakudze. Hallelujah. Amen. It's a matter of a mindset. Indzaba nje isengcondvweni. I refuse to be broke. Ngiyala ukuthi ngibroke. I refuse to be poor. Ngiyala kuphuya. I refuse. Uthi ngiyala. God, use me. Kulusebentisa mine. Lord, use me. Nkulunkulu ngisebentise. uNkulunkulu akakusebenziseli kuphela at the pulpit and praying for the sick. No. In business, God uses you. Ebhizinisini uNkulunkulu uyakusebentisa. Are you blessed? Amen. Let's come and give. I want to bless everybody together. Let's come and give. Come bring your tithes and bring your offerings. We bless the givings in the name of Jesus. Prosperity. Let the yoke of poverty be broken. Ngegama lika Jesu Kristu. Amen and amen. Somebody say, "I am rich. I am wealthy. I am healthy. I live well. I eat well. I drive well. I fly well. I dress well." In the name of Jesus, I'm a lender to nations and not a borrower. I am the head, not the tail. I am blessed. Hallelujah. Give Jesus another hand. Hallelujah. It's your time. It's your time. Akungabi a good message. Wow. That was a good message. Cha. Be inspired to push even deeper. Even deeper. If there's one thing nje lengafisa ukuthi uphume nayo la namhlanje, ukuthi money is my slave and I am going to make it work to come. Ngitoyivuruvaya. I am going to put it under my feet to come. Hallelujah. Anginoyilalela, but it's gonna listen to me. Let that be your mentality as you get out of here. Hallelujah. Nkulunkulu has been talking to many of you in this house, but because of fear, ngenxa yokwesaba, especially bantu, kusaba bona labantu laba la ecele kwakho. God is saying, "Ah, ah, look to me. Mina, I am for you. Go out to the world. If people will not accept you here, they definitely will accept you elsewhere." Hallelujah. Amen. I will pray for the sick after the service in the name of Jesus. If you are in this place and you have not made the Lord Jesus Christ as your Lord and your Savior, now la kule ndzawo ungakasindziswa, ungakamenti Kristu waba inkosi, umcalisi nemphelelisi welukholo lwakho, na ungakamenti Kristu inkosi yempilo yakho, cela ukhuleke nami namhlanje. Lo mkhuleko mawuphume enhlitiyweni yakho yonke, uthi, "Nkosi Jesu, Ngiyakwamukela empilweni yami. Ngena ube inkosi nemsindzisi wempilo yami. Kusukela namhla sengisidalwa lesisha, sengingumfana wakho. Kusukela namhla tonke tono tami tihlantiwe ngengati yakho. Konke kwakucala sekudlulile, sengisidalwa lesisha egameni lika Jesu Christ. Amen and amen. Father, I pray for bafowethu nabodzadzewethu who made this prayer, whether it's for the first time, second, third. Nkosi, wena uyati lokuphuma etinhlitiyweni tebantfu. Ngiyabathandazela, Nkulunkulu wami, ukuthi lesinqumo labasithethe, let your spirit help them. Moya wakho, Nkosi, ubancedze bacine, bavikele from ma-traps esitha, bavikele, Nkosi, from the enemy's traps, the enemy's cunning ideas. Protect them, Lord, from guilt, from condemnation. Bavikele, Nkosi. Protect them, shield them from low self-esteem, shield them, Lord, from inferiority. Shield them, Father, ngegama likaJesu. But give them joy. Banikete, Nkosi, kwethaba, intokoto levela kuwe. Banikete, Nkosi, kuthula lokudlula konke kucondza. In the name of Jesus, amen and amen.